Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш Республикин тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Самарта ӗҫлӗ визитпа пулчӗ. Паян наркоманипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. Раҫҫейре ӑна 1994 ҫултанпа ҫак наркӑмӑша мӗн пур халӑхӑн пӗрле кӗрешмеллине аса илтерсе паллӑ тӑваҫҫӗ. Шупашкар кӳлемӗшне илсе килнӗ пеликансене ҫынсем шар кӑтартнӑ. Хальхи вӑхӑтра экстремизмпа тата терроризмпа кӗрешессине патшалӑх шайӗнче пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫак кунсенче Атӑлҫи федераци округӗнчи регион пуҫлӑхӗсемпе Раҫҫей Президенчӗн полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич тӗл пулчӗ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев та хутшӑнчӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче терроризм енӗпе лару-тӑру лӑпкӑ. Пӑтӑрмахсем сиксе тухман, терӗ Михаил Бабич. Ҫапах та радикаллӑ ушкӑнсем ҫав-ҫавах упранса юлнӑ-ха. Ҫавӑнпа та йӗрке хуралҫисен ӗҫлемелӗх пур. Анчах та чи хӑрушши, Раҫҫее хирӗҫ информаци вӑрҫине пуҫлани. Интернет суя, экстремистла информацие саракан ҫӑлкуҫсенчен пӗри пулса тӑнипе пысӑк хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче иртнӗ канашлура шывра иртекен спорт вӑййисен хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те калаҫрӗҫ. Унта Чӑваш Енрен тӗслӗх илме сӗнчӗҫ. Нумаях пулмасть командӑсен хушшинче ҫӑмӑл атлетикӑпа иртнӗ Европа чемпионатне ҫӳллӗ шайра ирттернӗ тесе палӑртнӑ. Самарти канашлу вӗҫленсенех Раҫҫейре экстремизмпа кӗрешекен стратеги пурнӑҫланнине тӗрӗслеме палӑртнӑ. Вӑл 2025-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Александр Петров, Республика. Ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗнче наркоманипе кӗрешмелли пӗтӗм тӗнчери кун. 1978 ҫултанпа нацисен пӗрлештернӗ организацийӗн тӗп ассамблейи тӗнчипех пӗрлешсе ҫак хӑрушлӑхпа кӗрешме сӗннӗ. Шӑпах ҫак кун умӗн чӑваш наркополицейскисем 900 грамм наркотик сутакансене тытса чарнӑ. Ҫӗнӗ Шупашкар арҫынни гашиш сутасшӑн пулнӑ. Наркоманипе кӗрешнӗ чухне профилактика енӗпе ытларах ӗҫлеме тӑрӑшмалла теҫҫӗ ҫак хӑрушлӑха хирӗҫ тӑракансем. Ҫавӑнпа та республикӑри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсене, волонтерсене, агитбригадӑсене фестивале пухнӑ наркотӗрӗслев службин Чӑваш Енри управленийӗ. Агитбригадӑсен хушшинче иртнӗ конкурса пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсен йышӗнче Ҫӗрпӳ районӗ. Ҫак питӗ сиен хутшӑну наркотике хирӗҫ пӗрле тӑрӑшса ӗҫлемелле. Паян каларӗҫ ӗнтӗ, пӗрле ӗҫлемесен эпир ҫак сиенлӗ сӑлтава, наркотиксене пӗтерес ҫук. Самый малтанрах ӗнтӗ эпир тӑрӑшап ӗҫлеме ачасенчен, ҫамрӑклан вӗсем пӗлччӗр, что паянхи куна наркотик вӑл питӗ сиен. Наркотикпа усӑ куракан ҫын вӑл пурнӑҫра уншӑн малалла пурнӑҫ ҫуккӑ вӗсемшӗн. Ҫавӑнпа та пирӗн пурин те пӗрле тӑрӑшса ӗҫлес пулать. Комиссисен, обществӑлла организацисен, шкулсен, садиксенчен пуҫласа муниципаллӑ органсен ҫак хирӗҫӗве, этот, ҫак усал вӑя эпир пӗрле чарса лартма пултаратпӑр. Ыран вара Раҫҫейре Ҫамрӑксен кунӗ. Ҫак уява 1958 ҫултанпа паллӑ тума тытӑннӑ. Чӑваш Енри 270 пин ытла ҫамрӑк ҫак ушкӑна 14 ҫултан аслӑрах, вӑтӑртан иртмен ҫынсене кӗртеҫҫӗ. Пирӗн республикӑра ҫамрӑксене пулӑшас тӗллевпе чылай ӗҫсем туса ирттереҫҫӗ. Пултаруллӑ та хастар ачасемпе ҫамрӑксене ҫулленех премисемпе стипендисем парса хавхалантараҫҫӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта вӗсен шучӗ тӑватӑ пинрен саккӑра ҫитрӗ. Лауреатсен премине паракан укҫа виҫӗ-пилӗк хут ӳснӗ. Халӗ 50 пин тенкӗпе танлашать. Чӑваш Енре физкультурӑпа тата спортпа туслашса сывлӑха ҫирӗплетчӗр тесе ҫамрӑксем валли мӗнпур майсем туса параҫҫӗ. Эпӗ ҫамрӑксене юрататӑп. Чӑваш Енӗн шӑпишӗн тӑрӑшакансене, юратнӑ ҫӗре хитререх те пуянрах тӑвас тесе тӑрӑшакансене тав тӑватӑп, тесе саламларӗ ҫамрӑксене Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев. Ҫак вӑхӑтрах Самар облаҫӗнче иртекен Иволга форумра чӑваш делегаци участникӗсем хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Грант ҫӗнме пултаракан ҫамрӑксем хушшинче Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗ Роман Васильев. Вӑл вӑйӑ станцисем тӑрӑх гражданин проект тӗп тӗллевӗ шкул ачисене, студентсене тата ытти ҫынсене вӑйӑ урлӑ право никӗсӗпе паллаштарасси. Чӑваш Енрен унта 2000 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Форум вӑхӑтӗнче ултӑ ушкӑн йӗркеленме ӗлкӗрнӗ. Хӑш-пӗр регионсем те ҫак проекта хӑйсен ҫӗрӗ ҫине куҫарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Нина Куропаткина, Александр Петров. Хӗрарӑм сывлӑхӗ – наци сывлӑхӗ. Ҫак шухӑша тӗпе хурса онкологи тухтӑрӗсен черетлӗ конференци иртрӗ. Тӗллевӗ хӗрарӑмсене усал шыҫӑ тухасран асӑрхаттарасси, ӑна малтанхи тапхӑрта тупса палӑртма вӗрентесси. Ӗҫлӗ калаҫӑва онкологи центрӗн ертӳҫи Надежда Рожкова, Атӑлҫи федераци округӗн тӗп онкологӗ Рустам Хасанов хутшӑнчӗҫ. Юлашки ҫулсенче усал шыҫӑпа чирлекенсен шучӗ ӳссе пырать. Анчах ҫӗнӗ технологисемпе усӑ курсан ӑна вӑхӑтра тупса палӑртма тата сиплеме май пур. Ҫавна шута илсе республикӑра ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ маммологи кабинечӗсем уҫӑлаҫҫӗ. Куҫса ҫӳрекен маммологи комплексӗсем те пур. Вӑрӑм ӗмӗр пуласси, паллах, тухтӑрсенчен кӑна мар, ҫынсенчен те килет. Диспансеризаци пирки манмалла мар. Вӑхӑтра черетлӗ медицина тӗрӗслевне тухмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Александр Петров. Шывӑн турачӗ ҫук теҫҫӗ. Республикӑн гражданпа хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитетӗнчен хурлӑхлӑ хыпар. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑнӑран шывра путса вилекенсем пур. Паянхи пӑтӑрмахра кунта тӑватӑ ача аслисемсӗрех, никамсӑрах, никам та вӗсене пӑхакан пулман. Вӗсем кайнӑ ҫырла татма. Ҫӳренӗ, кайран ӗшеннӗ унта вӗсем, тарланӑ, шыва кӗрме шутланӑ. Ҫавӑнта вара шывран икӗ хӗрача, пӗри 5 ҫулта, тепри 9 ҫулта, вӗсем ишсе тухайман. Аслисем чупкаланӑ ӗнтӗ каллӗ-маллӗ, чӗнсе илнӗ ҫынсене, анчах вӗсем чарӑнса килнӗ ҫӗре вӗсем вилнӗ паллах. Ку мӗн пирки пулса тухать ӗнтӗ вӑл? Паллах, пӗрремӗш ку ашшӗ-амӑшӗсем пӑхса тӑрманни пирки. Эп ҫавӑнпа та асӑрхаттарса хӑварасшӑн. Ҫу кунсем халь пирӗн малта, июль уйӑхӗ. Пӗтӗмӗшле илсессӗн вӑл чи шӑрӑх уйӑх. Ҫавӑнпа та шыва кӗрме пурте тапӑнаҫҫӗ шыв хӗрнелле паллах. Ҫавӑнпа та ашшӗ-амӑшӗсен никама та ачисене пӑхмасӑр пӗҫертсе яма юрамасть. Ытти 14 вилнисем пирки каласассӑн 13 ҫын вӗсем 19 ҫултан пуҫласа 65 ҫул таран пурте тӑнлӑ пуҫлӑ ҫынсемех. Анчах та ҫак 13-шӗ 14-ран вӗсем ӳсӗр пулнӑ. Унсӑр пуҫҫӑр ятарласа хатӗрленӗ шыва кӗрмелли вырӑнта кӗрмен вӗсем. Паллах, ҫӑлаканнисем те пулман. Юнашар вӗсемпе юлташсем пулнӑ, анчах та пурте эрех ӗҫсе ӳсӗрнӗ пулнӑ пирки ҫын путнине асӑрхаман. Ҫавӑнпа та калас хӑварас килет юлашкинчен. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, асӑрхануллӑ питӗ пулӑр. Вӑл шыв, паллах, лайӑх япала, анчах та правилӑсене пӑхӑнса шыва кӗрмесессӗн вӑл питӗ пӑшӑрхануллӑ яма пултарать. Шупашкар кӳлемӗшне пеликансене илсе килнӗренпе эрне те ҫитмен-ха. Ҫак кунсенче вӗсене ветеринар пулӑшӑвӗ кирлӗ пулнӑ. Халӗ пеликансене Андрей Николаев ячӗллӗ паркра зоологи кӗтесӗнче сиплеҫҫӗ. Вӗсене вӑхӑтра апат ҫитереҫҫӗ, антибиотиксемпе тата глюкозӑпа укол тӑваҫҫӗ. Вӗсем ура ҫине тӑраймаҫҫӗ-ха. Ҫынсем пеликансене сиенлӗ апат ҫитерни паллӑ. Ҫавӑнпа вӗсем аптӑраса ӳкнӗ. Хитре кайӑксене мӑшкӑлашса хӑратакансем те пулнӑ-мӗн. Ҫынсем шар кӑтартнӑ хыҫҫӑн пӗр пеликанӑн мӑйне ҫӗлесе хунӑ. Андрей Николаев ячӗллӗ парк директорӗ Георгий Богусловский каланӑ тӑрӑх, кайӑксем сывалнӑ хыҫҫӑн ӑҫта пурӑнасси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Ҫитес вӑхӑтра Шупашкара тепӗр икӗ кӗрен тӗслӗ пеликан илсе килмелле. Кайӑксене шар кӑтартнӑ хыҫҫӑн вӗсен шӑпи вара кулянтарать. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем кураври хӑш-пӗр экспозици пирки тӗплӗнрех. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп, чипер юлӑр. Трактор тата ытти ял хуҫалӑх техники валли сертификациллӗ продукци Чӑваш Енрех туянма пулать. Репснаб трактор компани туса кӑларакан хатӗрсен ассортименчӗ пысӑк. Паха запас пайсем, пӗчӗк тата пысӑк пусӑма тӳсекен пӑрӑхсем, ҫирӗп метиссем тата пысӑк виҫеллӗ машинсем валли тӗрлӗ хатӗрсем. Организацин тӗп продукцийӗ пӗчӗк тата пысӑк давлени валли хатӗрленӗ пӑрӑхсем. Вӗсене тӗрлӗ ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Паха продукци пысӑк температурӑпа давление те чӑтать. Гидро та пневмосистема тунӑ чухне те пысӑк вырӑн йышӑнать. Гидравлика шӗвекӗсене тата топливӑпа хими продукцисене транспортировка тунӑ чухне те усӑ кураҫҫӗ. Ремснаб трактор туса кӑларакан хатӗрсене Раҫҫейри пур троллейбус завочӗсенче те усӑ кураҫҫӗ. Клиентсем йывӑр промышленноҫ тракторне пуҫтарнӑ чухне шартлама сивӗсене чӑтакан пӑрӑхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Чӑваш Енри продукцине Якутпа Амур облаҫӗсем тата инҫетри Хӗвелтухӑҫра пысӑк хак пама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Ремснаб трактор предприяти туса кӑларакан продукци ассортименчӗпе тӗплӗнрех 3W, пӑнчӑ, рукава, пӑнчӑ.ру сайтра паллашма пултаратӑр. Метиссем, техника валли запас пайсене килтен тухмасӑрах саккас пама та май пур. Хӑвӑр тунӑ заявкӑна ҫак электронлӑ почта ҫине ямалла е 54 00 01 54 00 05 телефонпа шӑнкӑравламалла. Ремснаб трактор компанин офисӗ Шупашкарти Хусанкай урамӗнчи 14-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Хими технологийӗ, фармацийӗ, ҫӗр-кадастр енӗпе ӗҫлекен специалистсене кӑларма пуҫланӑ Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнче. Кӑҫал 1500 ытла абитуриента бюджет вырӑнӗпе тивӗҫтерме хатӗр ҫак аслӑ шкул. Тепӗр ҫул ҫак кӑтарту 1634 вырӑн таран ҫитмелле. Ҫавӑнпа та республикӑра пурӑнакан яш-хӗр ҫӑмӑллӑнах тӑван тӑрӑхра аслӑ пӗлӳ илме пултарать. Малашне кунта ҫӗнӗ бассейн тума та палӑртнӑ. Унсӑр пуҫне лаборатори базине пуянлатасшӑн, оборудовани туянасшӑн. Не боись, не боись. Сижу нормально, ребята помогают, Егор защищает. Ҫак ҫӗлене те робототехника енӗпе ӗҫлекенсем ӑсталанӑ. Машиностроени факультетӗнче вӗренекен ҫамрӑксем ҫеҫ мар, иккӗмӗш класран пуҫласа 11-мӗш класра ӑс пухакан ачасем те хӑйсене килӗшекен теттене ӑсталама пултараҫҫӗ. Вӗсемпе профессорсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш патшалӑх университетӗнче инновациллӗ майпа сӑн ӳкерӗнсе пулать. Кашниех хӑйне килӗшнӗ пек коллаж пуҫтарма пултарать. Ун валли пырса алӑ ҫеҫ ҫупмалла. Курав ҫӗртме уйӑхӗн 27-мӗшӗччен ӗҫлет. Эсир те кая юлман-ха. Информаципе технологи ӗмӗрӗнче кану вӑхӑчӗ тивӗҫлӗ пулмалла. Кунашкал IT-теттесем кашни килтех ҫук. Вӗсемпе республика кунӗнче Мегафон-арена лапамра выляса пӑхма май пулчӗ. Кашни ҫын кунта тӳлевсӗрех сегвейпа ярӑнса пӑхма, селфи-баттлта хутшӑнма пултарчӗ. Магнит-пазлсене хӑвӑрт пуҫтарассипе ӑмӑрту та иртрӗ. Уяв кунӗнче халӑха канма меллӗ пултӑр тесе Мегафон компани Wi-Fi лапамне те йӗркеленӗ. Ҫемҫе пукансем ҫине ларса кашни интернет хӑвӑртлӑхне хак пама пултарчӗ. Пӗчӗк ачасем интерактивлӑ гольф вӑййине кӑмӑлларӗҫ. Кунта клюшкӑпа ҫапмалла мар. Гоусфера мечӗк робота планшетпа усӑ курса выляттармалла. Мечӗке лункӑна кӗртес тесен вара спорт ӑсталӑхӗ кирлӗ. Мегафон арена лапамӗнче йышпа пухӑнса селфи ӳкерӗнекенсене вара парнесем пачӗҫ. Ӑна валли ҫывӑх юлташсемпе пӗр ушкӑна пуҫтарӑнса фотографи ӳксе ятарлӑ хэштег ҫырса социаллӑ сете вырнаҫтармалла пулчӗ. Интернет уҫлӑхне ҫак йӗркепе сӑнӳкерчӗк кӑларакансене фотографисене кӑларса та пачӗҫ. Ятарлӑ инстапринтер палӑртнӑ хештегпа фотосене шыраса тупать те тепӗр темиҫе минутран вӑл алӑра. Уяв кунӗнче Мегафон компани ҫынсене пысӑк савӑнӑҫ парнелерӗ. Кунтан кашнийӗ хавас кӑмӑл-туйӑмпа кайрӗ. Чувашкредитпромбанк 25 ҫулхи юбилейне уявланӑ май республикӑра пурӑнакансем тата бизнесменсем валли ҫӗнӗрен ҫӗнӗ ҫӑмӑллӑхсем сӗнет. Регионсем чикӗсӗр хутшӑнусем курав тӗлне ятарлӑ акцисем те йӗркеленӗ. Кунта халиччен Чувашкредитпромбанкпа ӗҫлемен усламҫӑсене счет уҫма сӗнчӗҫ. Ӑна йӗркелесе пынӑшӑн хушма укҫа тӳлемелле мар. Сӑмах май, акци ҫулталӑк вӗҫӗчченех вӑйра. Курава килекен кашни ҫынах вара меллӗ тӳлев акцие хутшӑнма пултарчӗ. Ҫакна валли терминал урлӑ икӗ организаци пулӑшӑвӗшӗн тӳлемелле ҫеҫ, куншӑн та 1% та илмеҫҫӗ. Чӑннипе каласан, пӗрремӗш раз тӳлесе куртӑмӑр Чӑвашкредитпромбанкӑн терминалӗ урлӑ лайӑх усӑ курма, веҫех ӑнланмалла, малашне те усӑ курӑпӑр. Акцие паян кураври Чувашкредитпромбанк стендӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Терминал урлӑ тӳлекенсем валли 1000, 5000, 10 000 тенкӗлӗх сакӑр карттӑ выляттарчӗҫ. Эпӗ интернетшӑн тӳлерӗм и ывӑл ачан телефонӗ ҫине хутӑм укҫа и 10 000 выляса илтӗм. Темшӗн эп малтанах уверена была, что ҫӗнтереп. Но 10 000-ех, конечно, выляса илеп тесех шутламанччӗ. Пӗчӗкрех, может, может 5000, может 1000. Но 10 000 выляса илнӗшӗн питӗ савӑнатӑп. Сӑмах май, кун пек карттӑсене малашне банк офисӗсенче туянма пулать. Вӗсене ҫуралнӑ кунпа е ытти уявпа парнелеме аван. Меллӗ тӳлев акци те кунпа вӗҫленмест-ха. Сентябрь уйӑхӗн 30-мӗшӗччен терминал урлӑ тӳлекенсем хушшинче кил-тӗрешре усӑ курмалли техника выляттарӗҫ. Терминалсем Чувашкредитпромбанк офисӗсенче вырнаҫнӑ. 309 327 е 309 349 телефонсемпе ыйтса пӗлме пулать.